Nils Thomsen taaqpuin atsiartuni laasортааллунга арсарнерт нуаннарисуааннарникууара арсарпаллааруннаарникунгалуарлунга арсаралларама агусақарусуссусера сули аттаппара политиккиккут исуммерсорнissaat nuarsumaarfingina ajorpara. Mit navn er Viaja, og jeg er uddannet arkitekt. For mig er arkitektur ikke bare et job, det er min helt store passion. Fordi det handler om mennesker. Det handler om menneskers hverdag, kreativ tankegang, løsninger og får form og funktion til at gå i et. Bag mig, der ser vi udvidelsen af GU. Det er det første store projekt, jeg har været med til at tegne. Det er helt fantastisk at se sin by, idéer og tanker blive til virkelighed, vokse op og til fysisk form. Anidun baakarimaatiqarpuma angerlarsimafimmi toqqisisimassuuneq pingaartippaqa taamaattumik angerlarsimafinni sillimasiisarfimmik sulivunga ukiunikiullersisamangullersuni angerlarsimafinni sulinerma nuannerluinnaq ilangilluinnarpaat meeqqangut atuarfimmingaanni soraaraangami angerlarsimaqatigisarnissaanu periarfissaqarsinnaangama angerlarsimafimmi aam sulinerma kiffaangissuseqartippaanga soqutigisannik aallussinissannuk inuiaqatigin sullissineruppat peqatigiffiinni ingerlatsineruppat immaqalunniit umiatsiamik angalaarneruppat. Mit navn er Michael Rosing. Mit liv, det skifter med årstiderne. Om sommeren sejler jeg folk rundt i fjorden. Om vinteren, der forsøger jeg at få folk og databaser til at tale bedre sammen. Så om sommeren, der er mit job at gøre folk glade. Om vinteren, der er mit job at gøre folks liv nemmere. Nils Soisli politikangorpit. Tasma mikisuaarsuullunga luwa inuiaqatinginna sigittut pissutsa pequssersortalerpakka ilaatiimaa naapertuulluarnerm tungassutеқарнерусу peqoriartorninni аққутингисама илаат питтааваллаангиттут аама малунгивара инуусутторпассуаам таакку аққутингингаан тааккуалу тунгави суунерсут паасорусулерпакка таава илаатиу паасилерпара имма уаттулли амерлисуут аама peqoriarторсимасу тассани таава паасивара мун эққарсаат уна пингивара инуяқатигина туккат питтангортиннеқартариақарпут инуяқатигит аама сиумингерлассагу тас политикикку сулиниккут инуяқатигинни сиуарсааниссара тассани аққутиссатут такусимаваа тасса уа Danmarkim илинниарлунга тикуакуум илаасортангорпунга нахатаатиуллу аама сиулерсуусунгорлунга пиффиса таанна ингерланеран уddannelsesstøttereform сулиассаа ингерлавоқ нунатсинни тупиусуссутеқаара қану сулиатаанна қану ингерланнеқарнерсо исумақарпунга тассани инуи пингаарнерсаат илинниартут вайлеерит Danmarkimiittut калаалли Danmarkimit аперинеқингитсут тассани иммаа паасиллуарпара ассут қану пиумассусеқартигинерлунга уанга политиккиккут сулиассаа ингерларусуллугу аллатут аллангортиллугу Min første oplevelse i politik, den startede egentlig med, at jeg kom tilbage fra USA fra min uddannelse. Og så havde jeg sådan en fornemmelse af, hvad har jeg gjort ved mit land, mens jeg var væk? Der var en hel masse ting, som jeg ikke synes var i orden. Traditionelt så har en grønlandsk politiker, og specielt en grønlandsk folketingspolitiker, været en, som skulle tale den danske stat imod, som skulle ned og se, hvor mange ting man kan hive hjem til Grønland. Og selvfølgelig skal man kræve sin ret, man skal få de ting hjem til Grønland, man kan.
Men jeg vil lige så gerne ned og sige, jamen, hvor kan vi bidrage? Fordi vores nationale stolthed er ligesom med ens personlige stolthed. Den kommer ikke fra de ting, man får. Den kommer fra det, man bidrager med. Uan politikkikut appagannoa allaanerulaartoruissuusimava. Angayoqqaakka tamaam politikkikut eqorsimaartuusimukkut ukiorpaalussuarni kommunimiinatsisartunilu. Isumaqarsimangiivikkaluarpuanammineq politikkimut appakaatissallunga. Kisianni kalaallanneqimarranneq flugten fra Grønland takungakku misingisimavunga аллангуэкатаарусуллунга никиситсеқатаарусуллунгалу уақинерумма қулаккииссуут фолкитингими ангерлаассорсиннаасатта питтаасиутиллунги ангерлаассорнissaat фолкитингими сулиассиалангиваат сулиассаарфит ангерлаассунгассатта питтаасуунissaат қулаккииссаллугу тассани қаллаа наалаккерсуисуи эққуммааруффигинеқартариақарпу сулинер пиморуннеқартариақарпу qalnaa naalakkersuisuisa aliingersimasimi politik pisuilersornerat nunarsuarmiuqatiin malungineqartarpu sorsunnernuga kulorunnerit nunassittarnerun tungatillungu aliingersimasimi politikeqarnerit sila pissusian tungatillungu politikkit allallu malunginiarneqartarput aama kalaallinunaan sunniuteqartumu kalaallinunaata nipaat tamakkunane qulequttanersarittumik apuunneqartariaq folketingimi tusarliunneqarluni. En af mine mærkesager er det videregående uddannelse i Danmark. Det er essentielt, at de grønlandske studerende, der vælger at rejse til Danmark for at tage sig en videregående uddannelse, bliver sikret de bedste rammer for at gennemføre og få en positiv oplevelse ud af det. Når jeg kommer i Folketinget, så vil jeg arbejde for de grønlandske studerendes rammer i Danmark. Qinertisartut uanga qinissuanga akissussaassusilimmi inerisimasimallu Folketingimun isertitaqarusukkuni uanga makkuilaatingu sulissutingissuakka susassaqarfiitingusassata qallunaat naalangaafiata uningatik aningaasaliiffingissuaqtarnissaat minnerungittumi am qulaayassallungu susassaqarfiitingusassata ullumikkut qanoq inissisimanerat. Naturligvis vil jeg arbejde for Grønlands interesser i Folketinget. Det er meget vigtigt, at der er nogen dernede, der sørger for, at de områder, der ikke er hjemtaget til Grønland endnu, de er up to date, før de bliver hjemtaget. Det er meget vigtigt, at der er nogen, der arbejder for at sikre Grønlands geopolitiske interesser, fordi de bliver varetaget af Danmark. Men ud over det, så ser jeg det som min mission at fortælle historien om, hvem vi er. Vi er meget anderledes end danskerne. Vi lever med naturen. Vi lever i naturen. Det er simpelthen vores kultur. Vi jager fugle, vi jager sæler, vi jager hvaler, vi jager rensdyr. Ikke fordi, at det har en enorm økonomisk betydning for os, men fordi det har en meget stor kulturel betydning for os. Den levevis, den kultur er under pres. Miljøorganisationer bryder sig ikke om, at vi skyder sæler. De bryder sig ikke om, at vi skyder hvaler. Det lykkes dem at gøre det svært for os at sælge sælskind. Hvis vi er uheldige, så lykkes det dem at forhindre os i overhovedet at jage sæler. Det vil være en stor ulykke. Det kan vi modgå ved at fortælle de rigtige historier om Grønland. Ved at få danskerne til at forstå, at vi er et anderledes folk. Ved at få danskerne til at forstå, at jagten er en stor del af vores kultur. Så derfor vil jeg bruge meget tid på at fortælle ikke bare historien om Grønland, men historien om grønlænderne, så de forstår, hvem vi er, hvad vores kultur går ud på. Demokratiningaanit siumortumik aaliingernikungilawun kiksuteqatinginjarnerlun kisanni uuneriorsuutingissuarp kikkutaarum suteqatingissallungit ammafiingatsigu talerperliit saamerliit eqimattaarlaallunniit suteqatingissallungit tamatinga ammafingerusupparpu siumortumik iminu parnaarusungilagun soqutingisattuarivarput illil qinersisartutut soqutingisappit siuarsarnissaat neriuppunga september 15 ilissi inuaqatigiit amerlanerpaartaat tamat oqartussaanera illersorluarlugu peqataarusullusi qinersiниkkut taasiumaartusi tamannami namminer pisinnaалluartutut angusinertut naleqaarumaarmat demokraatiniin taasilluarnissassinni kissaappassi